3 razas de gatos más encantadoras. 1. Selkirk Rex. Su pelaje rizado parece una nube y su expresión siempre es dulce. Le encanta estar en brazos y tiene una paciencia infinita. 2. Burmilla. Tiene un pelaje plateado brillante y ojos expresivos que enamoran. Es juguetón y le encanta estar acompañado. 3. British Shorthair. Con su cuerpo redondito y su carita de oso de peluche, este gato es tranquilo y súper elegante.